Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg thoob plaws lub qab ntuj no yom, kuv coj peb mus saib ib tug tub uas yug los tsis zoo ib yam li luag tej yom. Nws ob sab ceg tsis muaj zog thiab nws ob sab tes tsis muaj zog ces cov neeg nrog nws ib phaum puav leej muaj neej tag lawm. Nws tus muam yau twb mus yuav txiv lawm tab sis nws yeej mus tsis tau qhov twg li na. Kuv coj peb mus noog nws lub npe thiab paub txog nws tus kheej yom. Nyob zoo. Koj hu li cas no? Yog xeem Moob Xyooj yom. Lub zos no yog zos Xub Phoo na, zos Xub Phoo nyob rau sab moos Phoo Thoo, pem ces teb Nyab Laj tseem khwb kab av Nplog tab sis nyob rau sab Luam Hab Npas, pem qaum teb Luam Hab Npas na tsoom phooj ywg. Yog tias leej twg pom muaj siab hlub tshua no los ho xav pab dab tsi los sau ntawv rau kuv hu nug kuv tau na. Nws yeej tsis yog hais tias dag tab sis mas nws yeej mus tsis tau kev yom, nws yeej mus tsis tau kev ces nws mus kev nej saib na. Koj ib txwm koj mus kev li cas hwb? Nkag nram no yom. Saib na ib tsoom phooj ywg yom, cov laus los yeej khwv khwv txom nyem heev thiab ces cov laus yeej yog hais tias nws yog tus tub hlob tab sis mas nws mus tsis tau kev ces cov laus yeej yog txom nyem heev thiab na. Nws yog leej twg hlub tshua yom, xav pab dab tsi los sau ntawv rau kuv na. Ib txwm nws tsis tau nrog leej twg kawm ntawv li, tab sis mas nws kuv yeej txawj ntawv Nplog huv si. Tub, koj hnov lawv hais tias koj txawj txawj ntawv Nplog, koj tsis tau kawm los koj cia li txawj ntawv no puas yog? Tus tub no yog tias nyob txawv teb chaws tej zaum yuav muaj tus pab tab sis vim nyob peb teb chaws Nplog no tsis muaj tus pab yom. Nws tsis tau kawm ntawv li, lawv qhia me me xwb nws yeej, lawv sau ntawv nws yeej hais tau, sau ntawv Hmoob nws yeej paub, yeej paub huv si na. Tab sis mas vim hais tias peb teb chaws Nplog tsis muaj thwm pab. Qhov tseem ceeb ntawm koj, koj xav tau dab tsi os? Xav tau ib lub lob yom. Txawm hais tias tsis yog ib yam dab tsi zoo zoo los xav tau ib lub lob kom es nkag txhob sab sab, txhob sab sab ob sab ceg thiab sab tes yom. Koj sim mus kev no tos seb txhua txhua hnub na nws yuav nkag li no xwb. Nws yuav nkag li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Yog leej twg hlub tshua lawm, thov peb tsoom Hmoob sawv daws, cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob sab tseem ceeb, nyob sab Meskas seb nej pab puas tau nyiaj los yuav ib lub lob rau nws, nws yeej nkag li no txhua hnub txhua hmo xwb. Nws yeej loj loj lawm, nkag nkag ces khaub ncaws los ntuag tag. Nws zoo no xwb na tab sis nws kawm tau ntawv zoo heev, yeej tsis tau mus nrog lawv kawm nram tsev kawm, tsuas yog nws txiv qhia me me rau nws ces nws cia li paub xwb. Twb yeej sau ntawv mus, peb yeej sau ntawv mus thov ntau zaus, mus thov ntau zaus ntawm cov es dab tsi xab vaj di kas lawm tab sis lawv yeej tsis teb ib qho dab tsi tseem ceeb, lawv tias mam pab mam pab xwb tab lawv yeej tsis pab na. Caij ntuj no lawm no heev, nws nkag nkag khaub ncaws los ntuag tag li no na. Ib cim peb caug twb yuav los txog rau ib ob hnub no, luag tej npaj mus ua si zom zaws ho tub Nuj Txeeg ces yeej mus tsis tau qhov twg thiab, yeej niaj hnub nkag li no xwb na. Yog leej twg pom lawm, nws tsis thov dab tsi ntau thiab, nws thov ib lub lob na, ib lub lob, lob los rau nws tau nyob saum lub lob nws maj mam thawb nws kom nws ob sab ceg txhob nkag hauv av no xwb na yom, nws thov li ntawd xwb. Thov peb tsoom kwv tij neej tsa pab hlub thiab pab hlub tshua txog thiab na.